Cinta di bawah hujan. Pertemuan tak sengaja. Hujan turun tanpa ampun sore itu. Aira berlari kecil sambil menutupi kepala dengan buku yang ia bawa, berusaha mencari tempat berteduh. Namun warung-warung di pinggir jalan sudah penuh sesak oleh orang-orang yang sama kecewanya dengan cuaca. Napasnya terengah saat ia menemukan satu halte kecil yang tampak sepi. Tanpa pikir panjang, ia masuk ke dalam. Di sana, berdiri seorang pria asing yang sedang merapikan rambutnya yang basah. Tatapannya tajam, namun tidak menyeramkan. Aira sedikit canggung, memeluk tasnya erat. Pria itu mengangguk singkat sebagai sapaan. Hujannya deras sekali, gumamnya pelan. Suaranya bariton, menenangkan. Aira hanya mengangguk, tak ingin terlihat gugup. Suasana hening, hanya suara hujan menghantam atap halte. Meski tak saling mengenal, ada semacam energi aneh yang membuat Aira merasa akan terjadi sesuatu yang tak biasa di antara mereka. Percakapan pertama. Hening yang terlalu lama membuat Aira gelisah. Ia mencuri pandang ke arah pria itu yang ternyata sedang memperhatikan hujan dengan wajah serius. Tiba-tiba ia berkata, "Namaku Ray." Singkat, sederhana, namun cukup membuat Aira terkejut. "Aira," balasnya gugup. Ray tersenyum tipis, cukup untuk membuat jantung Aira berdetak lebih cepat. Mereka mulai berbicara tentang hal-hal kecil, pekerjaan, hobi, hingga kenapa mereka berdua bisa terjebak dalam hujan. Percakapan mengalir lebih lancar dari dugaan Aira. Ray rupanya baru saja pulang dari wawancara kerja yang gagal. Aira menenangkan, mengatakan bahwa peluang tak pernah datang hanya sekali. Ray tersenyum, kali ini lebih tulus. "Kau bicara seperti seseorang yang pernah jatuh," katanya. Aira terdiam, menahan luka lamanya. Namun anehnya ia merasa nyaman berbagi dengan orang asing ini. Hujan tak juga reda. Menit demi menit berlalu, namun hujan justru makin deras. Angin bertiup kencang, membuat beberapa tetes air masuk ke dalam halte. Aira menggosok lengannya, kedinginan. Melihat itu, Ray melepas jaket tipisnya dan menyodorkannya. "Pakai ini, kau kedinginan." Aira menolak, namun Ray mendesak dengan tatapan lembut yang sulit dibantah. Saat jaket itu menyentuh kulitnya, Aira bisa merasakan kehangatan samar dari tubuh Ray yang membuat wajahnya memanas. "Kau sering terjebak hujan begini?" tanya Ray mencoba mencairkan suasana. "Tidak, tapi mungkin kali ini hujan punya maksud tertentu," jawab Aira tanpa sadar. Ray menatapnya lebih lama dari seharusnya, membuat Aira salah tingkah. Di luar, petir menyambar. Aira refleks mendekat dan Ray menoleh cepat. Mereka saling menatap. Ada sesuatu yang berubah, meski keduanya belum bisa mengakuinya. Kisah masa lalu. Ray akhirnya bertanya, "Tadi kau bilang pernah jatuh? Apa itu tentang seseorang?" Aira menghela napas panjang. Ia tidak tahu kenapa mudah berbicara pada Ray, tetapi hujan tampaknya menciptakan ruang aman di antara mereka. "Dulu aku percaya seseorang akan selalu tinggal," kata Aira lirih. "Tapi nyatanya dia pergi tanpa alasan." Ray menatapnya penuh empati. "Kehilangan memang tidak pernah mudah," katanya. "Tapi kadang Tuhan kosongkan tangan kita agar bisa menerima sesuatu yang lebih baik." Ucapan itu menenangkan Aira, jauh lebih dari yang ia bayangkan. Ia menatap Ray, mendapati seseorang yang tampaknya punya luka serupa. Ray kemudian mengaku bahwa ia pernah dikhianati sahabatnya sendiri. "Itu sebabnya aku berhati-hati," Aira mengangguk. Dalam keheningan hujan, mereka menyadari rasa saling memahami itu menghadirkan kedekatan yang berbeda. Kejadian mendadak. Hujan tetap turun dan semakin banyak orang berlarian mencari tempat berteduh. Namun halte mereka tetap hanya diisi dua orang, Aira dan Ray. Entah kenapa mereka merasa nyaman tanpa gangguan. Tiba-tiba, angin kencang membuat papan reklama di dekat halte goyah. Suara retakannya membuat Aira kaget. Ray cepat menarik Aira masuk lebih dalam ke sudut halte. Tubuh mereka begitu dekat, membuat Aira bisa merasakan napas hangat Ray di wajahnya. "Kau tidak apa-apa?" tanya Ray dengan suara cemas.
Aira mengangguk meski jantungnya berdegup tak karuan. Ray menatapnya seolah memastikan lagi. Syukurlah. Dalam detik itu, Aira sadar ia belum pernah merasa seaman ini dalam waktu yang sangat lama. Ray juga tampak sulit mengalihkan pandangannya. Sesaat, dunia seakan hanya terdiri dari hujan, detak jantung, dan tatapan yang saling mencari. Rasa yang mulai muncul. Hujan mulai mengecil menjadi rintik-rintik lembut, namun Aira dan Ray sama sekali tidak berniat meninggalkan halte itu. Seolah tempat kecil itu berubah menjadi ruang aman yang menahan waktu. Aira mengusap rambutnya yang lembab sambil tertawa kecil. Ray menyodorkan tisu dari sakunya. "Kau selalu sigap ya?" candanya. Ray tersenyum, wajahnya memerah sedikit. "Entahlah," jawabnya pelan. "Mungkin karena aku tak ingin melihatmu kedinginan." Aira terdiam, merasa dadanya hangat. Kata-kata sederhana itu membuatnya sadar bahwa perhatian kecil bisa berarti besar. Mereka duduk di bangku kayu yang agak basah. Ray mulai bercerita tentang masa kecilnya yang penuh impian. Ia ingin membuka studio foto kecil, memotret manusia dan cerita di balik tatapan mereka. Aira mendengarkan dengan mata berbinar. "Kau berbicara dengan begitu tulus," katanya. Ray menatapnya lama, seolah hendak membaca isi hatinya. "Sulit mengejar mimpi sendirian," ucapnya lirih. Aira merasakan sesuatu mengaduk dalam dadanya. "Kalau kamu benar-benar ingin, aku yakin kamu bisa," katanya lembut. Ray tersenyum, kali ini lebih hangat. Hujan yang hampir berhenti terasa seperti tanda dari langit, bahwa rasa-rasa baru sedang tumbuh, perlahan namun pasti, di antara dua orang asing yang saling menemukan tanpa rencana. Ketika hujan berhenti, langit mulai cerah, menyisakan aroma tanah basah yang menenangkan. Aira berdiri, merapikan tasnya. "Sepertinya aku harus pulang," katanya ragu, seolah belum siap meninggalkan kenyamanan yang baru ia temukan. Ray bangkit cepat. "Aku boleh mengantarmu ke jalan besar?" tanyanya. Ada nada kekhawatiran terselip dalam suaranya. Aira mengangguk dan mereka mulai berjalan berdampingan. Jalanan basah berkilau memantulkan cahaya lampu kendaraan. Sesekali tangan mereka bersentuhan membuat keduanya saling mencuri pandang sambil menahan senyum. Tak ada kata-kata, namun keheningan itu justru terasa hangat. Ketika mereka tiba di perempatan, Aira berhenti. "Terima kasih untuk semuanya," ucapnya, tulus. Ray menatapnya, kali ini tanpa menyembunyikan perasaannya. "Aira, aneh rasanya. Kita baru bertemu tapi aku merasa seperti sudah mengenalmu lama." Aira menghela napas, matanya melembut. "Kadang orang asing bisa lebih mengerti daripada seseorang yang kita kenal bertahun-tahun." Ray menatapnya dalam. "Tidak hanya itu, kau membuatku ingin percaya lagi." Aira tertegun, hatinya bergetar hebat. Namun tepat saat Ray hendak melanjutkan ucapannya, ponsel Aira berdering keras, menghancurkan momen yang hampir menjadi pengakuan hati. Benih cinta yang tumbuh. Aira mundur beberapa langkah untuk menerima telepon dari ibunya. Ray berdiri di pinggir jalan, menunggu dengan perasaan campur aduk, harapan, ragu, dan kecemasan entah apa. Ia menatap langit yang mulai memudar menjadi senja, tetapi pikirannya hanya tertuju pada Aira. Ketika Aira kembali, wajahnya tampak tenang, meski ia berusaha menyembunyikan sesuatu. "Aku harus pulang sekarang," katanya pelan. Ray mengangguk. "Tentu, hati-hati di jalan." Namun langkah Aira berhenti setelah hanya 2 meter. Ia menoleh, memberikan senyum kecil yang manis dan penuh makna. "Ray, kalau suatu hari hujan turun lagi dan kita bertemu di tempat yang sama, mungkin itu bukan sekedar kebetulan." Ray terpaku. Kata-kata itu menusuk lembut ke dalam hatinya. Ia melangkah mendekat sedikit. "Kalau begitu, aku akan menunggu setiap kali langit mendung." Aira menunduk malu, lalu melambaikan tangan sebelum berjalan pergi. Setiap langkahnya terasa seperti meninggalkan sebagian kecil hatinya di belakang, bersama pria yang baru ia kenal beberapa jam, namun telah mengubah dunianya. Ray menatap punggungnya hingga hilang di tikungan. Ia menarik napas panjang, menyadari satu hal. Hujan itu bukan sekedar cuaca buruk, itu adalah awal dari cerita yang ingin ia lanjutkan, jika takdir memberi kesempatan. Kau genggam tanganku, hapus semua luka. Aku